Mi e bari odi, mi e kari yu wan switi kon na ini a programa fu Healthy Minutes. A bedoeling de fu a programa disi fu luku a gosonta afersi tori ini wi kondre nanga a go a fesi fu en. Ini a programa disi wi o abi en abra wan gosontu nyanyan, fa yu kan nyan fu tan gosontu. Fu gosontu nyanyan yu abi bigi nyan, de grote voedingsstoffen, di wi e kari microvoedingsstoffen. Èn den dati e bestaan uit a eiwitten ini yu skin, a fatu nanga yu koolhydraten. Yu abi a pikin microvoedingsstof, dati na den vitamine nanga den mineralen. Ook tu, wi skin, leki libisma, bestaan uit 65 te 75% watra, vocht so bun. Daarom meki yu mus dringi furu. Den voedingsstoffen disi, den bigi wan nanga den pikin wan, mus de altijd in balans. Eiwit, fatu nanga koolhydraten. Ook tu den vitamine nanga mineralen nanga a vocht. Dus yu mus sorgu dati den man tan in balans. A tori disi e verschil fu libisma te libisma, toch? Want hangt eraf efu yu langa, efu yu syatu, efu yu fatu, efu yu bigi nanga san yu e du, san yu e hori bezig te dei opo. Yu e sport, yu e gebruik moro energie moro wan trawan, dan yu mus gebruik moro fu den tori disi. Wan sma san no e sport bijvoorbeeld, a trawan san e sport e gebruik moro fu den stoffen disi, want a abi den fanowdu. Te wi e taki abra nyan tori, dan a tori disi de eenvoudig. Want leki san un taki kba, yu mus check san yu e nyan. A ministerie fu Gosonta Afersi lanseri laatst wan nyun voedingsprogramma. Èn misi Mariska Tayapeng ben breiti farlek dati wan nyun programma kon. Fosfosi yu ben abi a voeding, dus a nyanyan driehoek, den ben kari en voedingsdriehoek. Now a nyun programma nen voedingspiramide. Someni langa a sani disi mus ben psa. Tapu skoro den yosiyos wan e kisi a voedingspiramide kba. Dan den e check en, na wan piramide san prati ini wan lo kloru, pe a e gi aan den sani san mus de ini yu nyanyan, san yu abi fanowdu fu tan gosontu èn abi tan, abi krakti nanga vitamine. Efu yu no e hori yu na wan gosontu stijl fu nyan, dan yu mus sabi dati yu o kisi 100% last fu NCD, oftewel den niet overdraagbare siki. Den siki san yu no kan gi abra. Soleki sukrusiki, bloeddruk nanga wan hei cholesterol kan sorgu dati yu kan kisi atisiki. A moro bigi dede oorzaak ini Sranan. Daarom meki yu mus sorgu dati yu e nyan zodanig dati yu no kisi overgewicht. Want efu yu kon bigi fatu, dati wani taki overgewicht, dan meestal wi e adviseri fu yu sorgu dati yu go beweeg, yu train, dati yu gewicht neem af nanga winst 5 tot 10%. Natrium nanga chloride na den tu sani dati e vorm a sowtu gehalte ini yu skin. Ma a natrium, yu mus arki bun, dati e sorgu fu a vocht, regel a vocht pisi, a watra pisi ini yu skin. Yu e begrijp dati efu yu nyan tumsi furu sowtu, dan yu o kisi probleem nanga natrium. Want bloeddruk, yu o kisi hoge bloeddruk. Ma wan bloeddruk, ala libisma abi fanowdu. Ma a no mag hei tumsi. Noso yu abi problema. Efu yu nyan tumsi furu sowtu, dan yu kan sabi dati yu bloeddruk o hei. Ma ini Sranan, wi e gebruik moro sowtu leki san un mus gebruik. Ini den sani san wi e nyan nanga dringi, ook tu den switi switi sani, chips sani, den junk food san wi e bai. Toch, ala den sani dati abi tumsi furu sowtu. Sodati a zoutgehalte ini un skin e hei tumsi, dan yu o abi last fu hoge bloeddruk. WHO nanga PAO taki dati wan libisma abi minstens 5 gram sowtu ini wan dei fanowdu fu libi wan gosontu libi. Want a 5 gram sowtu disi na 2000 miligram natrium. A problema de ini Sranan, wi e nyan tumsi, tumsi, tumsi furu sowtu. Dan a 2000 miligram san mus de ini un skin ini wan dei e kon moro furu. Èn un sabi, efu un luku den tori leki blokjes, mi ben kari den tra tori kba, den snacks sani, sowtu amsoi, sowtu lemtyi, sowtu fisi, ala den sani dati na soso sowtu yu e nyan poti ini yu skin moro leki san yu ben abi. A problema san un abi ini Sranan na dati un e gebruik dri leisi someni natrium dan un abi ini un skin. Dan yu sabi den gevolgen toch? Bloeddruk. San yu mus sabi tu, dati a cholesterol, efu yu abi en tumsi ini yu skin, yu abi a kans fu kisi hart- en vaatziekte. Dus ati siki so bun. A cholesterol na fatu san yu e nyan go ini sei. Efu yu nyan tumsi furu, yu abi tumsi furu fatu, dan yu meki pikin pikin bolletjes, pikin pikin bal san e lon doro yu brudu. Èn a kan tapu a stroom fu yu brudu ini yu skin. Dus un luku bun nanga fatu. Den fatu san wi e nyan. Yu sabi toch, yu lobi nyan wan pikin sowtu meti, yu e nyan wan pikin junk food. Ya, un lobi nyan fowru, kaw, skapu, agu. Ala den tori dati tyari fatu. Owktu kasi nanga merki kan gi a cholesterol. Ala meti, den fatu fu den, dus dierlijke vet, toch, yu mus luku bun nanga en. A switi, ma a mankeri san e gi yu te a go ini yu skin. Yu mus sabi dati dan a kans de dati a fatu disi e furu ensrefi ini yu skin. Dan a e tapu ala den olo pe a brudu e lon. Dan yu kan kisi hartvaatziekte drape kaba. Want a cholesterol lai ini yu skin, a fatu lai ini yu skin. Daarom meki a de prenspari dati winsi wan dri leisi ini a wiki, toch, dan yu e nyan vegetariër, sodati yu e verminder a fatu san e kon ini yu skin. Sorgu owktu dati te yu e bori, luku fu vermijd zo min mogelijk fatu. Arki mi bun, a de prenspari fu yu mus sorgu gi yu eigi skin fu sabi dati a cholesterol no kon, dati a fatu no de so furu ini yu skin dati a tapu yu brudu, meki yu kisi ati siki. A vegetariër tori san wi e taki, dati wani taki yu e sani gruntu nanga watra. Dus yu no e poti meti nanga sani fu gebruik fatu a dei dati. Èn a sani dati de gevaarlijk gosontu. Owktu efu yu wani baka bori wan pikin sani, gebruik wan zonnebloemolie bijvoorbeeld, moro betre dan leki te yu teki agu fatu of kaw fatu of fowru fatu bori. Want dan yu o kisi a dierlijke vet, a meti, a fatu fu en yu o kisi ini yu skin. Èn dati e go hoop en op. Èn a o tapu yu bloedvaten. Mi ben taigi en kba eerder. A e meki bolletjes, bolletjes, ya, ini yu skin. Dus dati e go tapu a presi pe yu brudu e waka. Dan yu tapu en, dan drape owktu yu de nanga yu ati siki. Dus a de prenspari fu luku den tori dati. Te yu e go a wenkri go bai sani, no go nanga angri bere. Meki wan lijst fu san yu abi fanowdu, sodati te yu doro ini a wenkri, yu no e bai dondon sani. No go nanga angri bere, want angri bere o meki yu du don. Yu o bai san yu no mus bai, dan yu o nyan. A de prenspari fu yu e nyan gosontu, yu e tan nyan gosontu, sodati yu kan abi wan gosontu libi moro fara. Yu no e siki siki tumsi, èn yu e voorkom owktu dati siki kon naki yu. Dus let op. Luku bijvoorbeeld te yu bori, a fowru san tan, pluis en uit. Na wan voorbeeld mi e gi. Yu bori tide, fowru tan, pluis en uit. Poti en ini a kasi, dan yu e drai en tamara nanga wan gruntu. Owktu bana na wan bun sani, toch, fu yu nyan. Want bana na a fatu. Dus A leisi ook tu. A tan, poti en ini a vriezer. Dan yu stoom en tamara, zodat yu kan nyan en rustig baka. Luku bun nanga fatu. Sorgu dati yu tan gosontu. Sorgu dati yu libi wan gosontu stijl. Mi e bari un odi. Grantangi. Te wan tra leisi baka.